27 di yanüari a bai un reunion basta maratóniko ku Minister President, Minister di Enseñansa i Minister di Hustisia. Nos a splika na plaka chikitu, den detaye, tur e problemanan, tur e konan ku nos ta wak ku mester bin kambio na nan. Minister a bisa nos ku e ta bai Ministerraad bèk pa trese esaki dilanti. Lamentablemente nos a trata di haya reunion hopi biaha durante e periodo di 27 di yanüari te ku dia di awe ku Ministerraad, pero lamentablemente esei no a sosodé. Ke men Semper nos ta ta dispuesto pa yega na un solushon, un manera profeshonal, na mesa, ku rèspèt, pero obviamente e gobièrnu aki ku ta papia tur biaha ku e tin rèspèt pa sindikato, ku e ta tuma sindikato su trabou na serio, e ta respet'é na palabra so, pasobra den hechos nul koma nul. Ke men dus awor aki na nan ta e momento, mañan bo por yega Wilhelmina Park ocho or i asina konhuntamente ku sindikatonan, Nos lo gana bin entrega manifesto pa asina nos por bisa gobierno e koki no ta klop, ban traha riba algo drechi ku ta na benefisio di tur hende i ku ta wòrdu kargá pa sindikatonan.